Fæ ég farin? Fæ ég farin? Veit einhver hver massi sólarinn er? Já, Georg. 330.000 sinnum meira en massi jarðar. Það rétt. Hei, Gaur, Viktor, fáðu þér eina. Ég veit ekki alveg. Gaur, þetta ein sígaret og hún gerir ekki neitt fyrir þig. Þetta ekki alveg raskat. Hvita á henni. Hæ, ég með því. Strókar, hvað þið ekki þér að gera? Hvað í anskanum þið ekki þér að gera? Hvað þetta? Hvað veist þetta? Þetta er mjög graf alveg mál. Sóða okkur að þetta er mjög að sama. Mér er slétt. Já, ég sé það eftir þessu. Viktor, af hvernig svona mikil kækling? Hvað er það? Svo mikil sammála kækling? Þessi lúa. Já, það er svo mikil fáið það sko. Gaur, ég var að fara að fokk í þeim með það. Fokk í mig? Nei, strákar ekki. Æ, þú sem ekki fokk í þeim? Gaur, ekki. Nei, Gaur, ekki voru leið. Geir, fáðu þig þér, af hverju ekki ætla, af hverju viltu ekki fá þig? Nenni ekki eftir landið sem ég vissi. Farðu þig þá bara? Farðu þig, nennir ekki að hafa. Bara að snaga þarna. Spilarðu tölvuleiki? Já. Hvaða leiki spilarðu? Svo FIFA, kort. Yfir leik? Já. Þegar þess að, já. Koma svo gangi, koma svo gangi! Já! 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 Góða leikur. Góða leikur. Já, góða leikur. Góða leikur. Af hverju talar ekki með kennaranum strákana? Æ, ég veit það ekki. Herru, sjáumst. Bye. Bye. Hæ, hvað varst þið? Æ, ég var með Gogga og Finn. Ertu hættur að vera með Begga og Gumma? Æ, sko.
Hei, hver er Viktor, vildu bara segja sorry, sko? Já, sorry maður, við erum svo óttaskar. Kílur, hvernig er sjokkla? Við erum með þeim núna. Halló. Georg. Massi sólar 330.000 stærri en svo massi Georg. Massi sólar 330.000 sinnum Siggi það svo létt að gera hálfleik og hann tilbaka og bara aftur upp og Arnar bara fótt upp með hann fótt Skrýtti ég bara Ok, Siggi, verð þú með þetta blaðana Ok, þú ert kannski með búin með tökuna Sjáast Ey, hann að Ali, hann að láta sig að fá þetta Siggi, hvað erst nú með? Strákar Það ekki tekur, sjáu þeirra Þá sýnum við það, svo sé við hér Nei, við tökum þetta bara, Robbi að fara núna, sko Þetta allt lagi, Birgir, gott upp Ok Nei, þú veistu, svo kemum við á að fokkið með það Já, hvað? Og þú segir, nei, og svo stoppuðu þetta Sikki, þetta er fokkið Ok, sorry, ég fór hún að fóngu Þú veistu, við erum búin í, sko, þetta er bara síðasta Já Nei Nei, þú segir þetta svona, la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 l
Derp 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 der